luang pusiba ahan mamuk ti sinau singbu pumirang sana ikono no khoyam jari ngasi aina lairi mafam se koi gi tubi lai makhong aina khangna ba adugumba laifam ma khangne mafam se koi gi lamdeng amadi kameng ga taina ba mafam khakta lai koi pai pusing ga he pawna ba lai ma yeng ningai da khunu kai haiba wari du su yamna sagona ba mafam ma khangne aina mafam sigi wari se kamain thokibano haidana suma halaman singda hangjabada makhoi nei ngona sumai takpire koi gi adungai chenglai da panchiba thangi tabung khongdobana luwan thau pusibagi masana pi toibi lei maloduna chenglai da lei maning thawoduna palami hai matam khara leiraga toibi lei mase maje laithung pa aga naduna leirami hai matam sida koi gi chenglai gi sagai na mase laithung pakpaduda ki hangoiduna koi gi luwang sagai da mase ithokuna thambirami hai luwang sagai na su mase laithung pakpaduda akoi gi ki tukachaduna mabung mapasingna mafam sida hangpok sangama saraga yam topna majinai ton thambirame hai mai sana nabaga se thinbirakpa he thinbiraga su matonda lehelaga manakta di naksandabida onthongji da sengsak se thambiramaga ibe manangi sengsak se sida thamamabani ko haraga manakta naksindabida dum chakhiba mai tawrame hai adama se matonda zum naitom phi sara kholaga adum matam lelaga leirame hai matam khara leiraga ni maje aije yam toli da ko aigi puroi bana zuin thokpire aigi luwang sagai na zuin thokpire aije hingubagi kanadre sibana phare haidana mase lamphel gi patyaida kogi ahing nong yai amakhak matonda mak in solaga leirambane hai kaigino haidi langon gi kaisina maje saraga sirajano haidana matonda mak leirame hai matam sida kogi udau pakhang base udau tawroi pakhang mana kangla dagi na phaching dong chatpa na phaching dagi kaubuda muk chatpa kaubudagi muk kangla da halaga maje som sanaraga leibasida lamphel gi patyaida tubi leimana toibi leimase mana insolaga leibase ubane hai mana kanano sanu ningola mana insolaga nganga hingsida leirisibo haidana mana taibang migi saktamji olaga toibi leimagi manakta laga ibe manangbu kanano mafam sida kaidawramibuno ahing nong yai sida haina ibudo pakhangbujina hangmada toibi leimana mana yam nungaitana aidi ipuroibuna su intue aigi luwang sagai na su aiji inthoktuna thambire kaidawruduno laithung pa abaidi sigibuna phare haidana langon gi kaina saraga sira sanu haidana isi leirine haina mana haibadagi yudo pakhang bana mase kopiragi tingkopiragi haidana mana tingkopiragi lai kopiragi haidana kogi hidak se ta ami hai wari amadana ain laik amada thengnabada khomleng manglanda mase napi ama mana hidak ama ta ami hai mana inson bada napi je laglak hai napi ji gi maming di khunu jengbi kawi hai aina ahalam khakta hangjabadana pamen nongda lai haina su takpire e hariba hidaga sini mana laithung paiba jaga aduda taaga nimbitareni luwangi turenda irujabadagi laithung punam koki hai aduga laima yengningai da khunu ka ba haibase sigi wari sigi matungi wari da lakadoine haidi nongma thangi tabung khongdobana manai swaraba puraga langonda sadan ba lakpa matamda saigi numitudadi sadi amta phadabida khunu amkhak tengdi phai hai adamana khunu je launanaba manai swarabada mai thirusu haidana tharakpadagi mana sum singya da lakpada khangpoksang amakhak leirami hai khangpoksang jida mana changko matamda koigi ngasagi toibi leime imase phi saraga leirami hai ada manai swarabasi u da mana swarabani di khangaga takthoktabida ngasai leirami hai adagi mana swarabduna mai amtang laujage bai be maina haibada mana nusimandadana saungimangidana mana di puthoktabida o tadana dum changaga lobiru ro haidana mai leibanu taklaga saigi maido puraga tholakpada saigi leimado ek ubada hana phajarami ba samdagi hena phaja thorama ai maje magi leimadu su mangum tau ri kanano ni kanagi masanu pibu origa baina mana khallaga khunu da launa sum leimada mung yeng khunu da mung yeng tawbada khunu do kathokibadagi adigi hariba pawrosine koigi leima yengningai da khunu ka ba aina hairise hojiksu koigi thajanabagi matungina koigi luwangni turel hariba turense sida koigi tara khayom laga lupcharabadi laithung ko I haidana adum mayam khoiramnabasu laknei hai ahansing takpibada luwangni turen to si sele luwangni turen jine ba sidaije sigi luwangni turen gi wari tongan ba masu lei do mathangi
ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯩ ꯂꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯣꯡ ꯅꯧꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ